koj lub xov tooj poob los yog tub sab nyiag, koj tuaj yeem nrhiav tau hais tias koj lub xov tooj nyob rau qhov twg. Yooj yooj yim, tsuas yog hais tias koj los saib qhov kuv qhia nyob rau tom ntej no. Thiab ib qho ntxiv, yog koj tus hlub los yog koj tus txij nkawm neb tsis sib nkag siab, koj tuaj yeem siv lab npob no saib xyuas hais tias koj tus hlub nws mus rau qhov twg lawm thiab nws nyob rau qhov twg txhua lub sij hawm. Yog koj phob lawm, peb los mus kawm ua ke. Piv txwv tias ob lub xov tooj no na yom, ces koj lub uas koj niaj hnub siv yog lub sab nram no, lub liab sab nram no. Es koj muaj poob los yog tub sab nyiag lawm es koj xav nrhiav rov qab no xwb, ces koj yuav tau mus teeb yam li kuv qhia no na. Koj nkag mus na, koj nkag mus rau qhov teeb qha no yom. Koj nkag los txog no nej cov mas me me os, nej txhob ngoos os. Qhov kuv ua loj loj no mas twb yog kuv muab rub kom loj loj es kuv thiaj thaij tau pom tseeb nej thiaj pom xwb na. Ces nej swb los rau puag hauv kawg na. Los no ces los rau qhov Google no yom, nkag hauv Google na. Nkag los txog hauv Google no ces tha ma da mas yog phas xas Laus thiab phas xas Thaib lawv sau tias qhov poj phaiv mas nws nyob rau saum toj no, tab sis phas xas Askiv no ces lawv sau tias security ces nws nyob rau kab thib ob hauv no, security no na. Ces nej mus rau hauv qhov Find My Device no na. Rov qab nkag hauv Find My Device no yom, tab sis tha ma da yog tias nej ib co nej nyuam qhuav nkag los tshiab tshiab ces nej yuav tau pais tom Play Store nej pais tiv taab tso na. Koj nkag los txog ces nws zoo no na. Zoo no ces koj tau mus rau koj tus email rau yom. Nej cov xov tooj uas nej niaj hnub siv no mas ib txhia mas yog nej mus yuav hauv tab laj hauv hab es lawv, nej tsis paub taab email lawv taab rau nej, nej siv lawv tus email xwb os. Yog nej yuav ua Facebook los yog ua YouTube tej no ces nej yuav tau siv ib tug email xab phob ntawm nej tus kheej na yom. Ho koj lub xov tooj no koj tau siv koj tus email xab phob ntawm koj tus kheej mas thaum pawv koj thiaj yos laib os. Koj tus las hab thiab koj lub npe email mas cwb kom zoo zoo na, mas koj thiaj mus nkag laib os. Ces yog koj muaj lawm ces koj coj los rau rau no na. Ho yog tias koj tsis muaj ces koj pais rau kab hauv qab no mus taab ib tug email tshiab, xaab npas xis tshiab los laib yom. Ho nej mus rau xaab tom uas YouTube nej mam muab coj los rau rau no laib na. Ces qhov no kuv tus noob xaus lub ces kuv twb muaj lawm yom, twb muaj ces kuv rau nws lub npe rau xwb, Txooj Thoj no yom. Ces pais rau kab saum toj no yom, yog muaj no nej nkag no. Ces nkag tau los rau hauv no na, ces tiav li no. Koj tsuas yog taab li no ces tas li no na, ces rov qab siv li qub tab sis thaum pawv lawm na yom. Thaum pawv lawm na, thaum koj lub xov tooj no poob lawm, koj xov tooj no poob lawm ces lub pem no na, lub pem no yog koj niam koj txiv los yog koj cov phooj ywg leej twg lub los xij yom, koj yuav muab mus nrhiav koj lub no xwb. Lub no poob los yog tub sab nyiag lawm na, ces koj mus rov qab mus ib yam nkaus na, mus taab qha, nkag los rau hauv Google ib yam. Lub no yog lub koj mus nrhiav koj lub poob nram no xwb, lub tub sab nyiag nram no xwb na. Ces los rau qhov qhov poj phais no yom, xoob haj ub pab kos, rov qab pais xoob haj ub pab kos ib yam na. Tawm no los na, ces zaum no ces koj yuav mus nrhiav no ces koj mus kab hauv qab os. Pas tas mas peb nkag mas nkag kab saum toj yom. Ces koj nkag kab hauv qab na, yog koj mus yos na, mus yos lub nram no na. Ces qhov no ces lawv kom koj rau koj tus email yom, koj tus email rau rau no na. Koj tus email pas tas kuv kom koj rau kom koj cwb nrad na, kom koj cwb koj tus email kom zoo thiab koj tus laj hab phaj na. Ces zaum no pais rau tus email na. Tus noob xaus ntawd tus email pas tas peb pom yog ua Txooj Thoj yom. Tus noob xaus tus email yog tus no na, Txooj Thoj ib no na. Ces rov qab sau Txooj Thoj ib Gmail, koj sau tau tus Gmail no tas na, Txooj Thoj. Tus no mas koj tau cwb zoo mas koj thiaj nrhiav laib os. Rau tus no tag ces koj pais rau qhov thab pais yom. Ces lawv kom koj rau koj tus password na, qhov no lawv kom koj rau koj tus password na, seb koj tus password koj rau cas yom, tus laj hab na. Rau koj tus lej xov tooj ces koj thiaj nco qab xwb os, txhua ntau na. Koj rau koj tus laj hab phaj tas ces rov qab mus qhov thaj pais no na. Nkag tau na. Koj los nrhiav tau na. Ces nws tab tom qhia tias lub xov tooj uas poob ntawd yog Oppo A1K yom. Ho lawv nyuam qhuav nrhiav tau pom yog 2 nas this dhau los na yom. Ho tam sim no nws tshuav fais yog 78 percent na. Ho nws siv wifi, toj tus wifi lub npe hu Vaj Pov no yom, kuv rau kuv xwb toj kuv tus wifi no na. Ces yog tias nws siv tus npawb lav xya lav cuaj los nws yeej qhia no li, lav tsib los nws yeej qhia no li na. Ces tsis no na yom, piv xam tias koj yuav mus nrhiav nws no xav, koj xav paub tias nws nyob rau cub twg lawm no na, koj taum rau lub voj no na, taum rau qhov xiav no ces nws tawm phem thib los tom no yom. Koj mus teg qhov no rau na, tus lub xov no yom. Lawv twb qhia los saum no na, tias koj nyob deb ntawm koj xov tooj yog deb npaum cas yom, mus li 1 nas this mus ko taw 1 nas this no, nyob ze sib tib no ces nws thiaj ntawd mus deb npaum cas xuab moos los lawv yeej qhia rau no li. Koj mus tsawg xuab moos los nws yeej lais ngas no yom, mus tsawg hnub los nws yeej qhia na. Ces qhov no koj los xaiv rau tias pais rau qhov nrhiav li cas yom. Piv xam tias koj pais nrau thiam no xav, nrau thiam ces nws rub kiag los ze ze ces pom kiag koj qhov chaw nyob na. Pom kiag tias nws nyob deb npaum cas na. Pom kiag peb lub tsev. Zaum no kuv tab tom nyob thaj tsam no ces nws yeej tawm kiag qhov no ntag. Qhov no yog pais rau nrau thiam yom. Ces vib thi nrhiav ces kuj nrhiav yooj yim li no yom. Ib qho ntxiv na, kuv ho rov qab los qhia txog qhov tom no dua ib zaug ntxiv yom. Qhov no ces thaum koj mus txog ze koj lub xov tooj na, koj paub tias cov neeg coob coob nyob ntawd los yog lawv muab zais lawm es koj tsis paub tias koj xov tooj puas nyob ntawd tiag na. Koj mus txog ze ze koj lub xov tooj na ces koj mus rau qhov thib ib no na. Qhov thib ib no mas lawv tias kom koj xov tooj nrov no xav, ua kom koj xov tooj nrov no, nej cia kuv pais na. Kuv ua kom nrov na. Lub nrad nrov ntag. Lub nram no tab tom nrov na. Lub nram no ces kuv ua kom nws nrov ces nws nrov ntag. Nws tab tom nrov na. Txawm lawv muab koj lub xov tooj zais zoo zoo lawm los lawv xav tias, txawm lawv muab koj, lawv nyiag, piv xam tias lawv nyiag koj xov tooj na yom, ces lawv muab zais zoo los koj rau qhov no ces yeej nrov, koj yeej paub tias koj xov tooj nyob ntawd lawm no. Qhov no na, qhov no rov qab muab tua suab yom. Qhov hauv qab no na, qab thib ob no ces lawv tias kom koj muab koj lub xov tooj tom no xauv na. Nej saib kuv piv xam tias kuv xauv na. Kuv rau ib ob peb plaub rau na. Zaum kuv rau ib ob peb plaub ib yam nkaus yom, ces pais qhov thab pais na. Ces pais qhov toj loos no na. Pais rau qhov xiav xiav ntsuab ntsuab no na. Lawv tias paub phais lab no, nej sim pais saib tom no. Xauv, xauv no ces lawv tsis paub koj tus las hav koj xauv ces lawv yeej nkag tsis laib sim koj xov tooj os. Yog kuv pais nrhiav laib ces kuv mam li paub tias kuv tus las hav yog ib ob peb plaub yom, pas txaj peb teeb na. Ne, laib li os. Nws yeej lais ngas tom no tag nrho na. Qhov no lawv tias kom koj sau ntawv rau tus koj lub xov tooj tom no na yom, piv xam lawv khaws laib yom, koj sau tias koj khaws laib kuv lub xov tooj, koj pab xa tuaj rau kuv, es koj hu tuaj rau kuv tus lej xov tooj no no los yeej laib li os. Kuv sau tias hu tuaj no na. Tawm thaum no, hej, hu tuaj no ces lawv kom hu mus xwb. Qhov hauv qab no na, qhov hauv qab no kab thib peb no ces lawv tias kom koj muab koj cov qhob mus uas koj muaj tej yam tseem ceeb nyob tom no koj tsis xav pub kom lwm tus pom, tus uas khaws los yog nyiag koj xov tooj ntawd pom yom. Koj pais kab hauv kawg no ces lwb tag nrho txhua yam tom koj lub xov tooj tom no na, ces lawv yuav saib tsis laib na. Tom qab koj saib kuv qhov clip video no tas, yog nws muaj pab nyuaj rau koj, pab nias like, nias lub tswb, pab kauv tib tas, ua dej siab txhawb zog rau zaj tom ntej. Thiab ib qho ntxiv, yog nej lub xov tooj muaj npa has dab tsi, sau ntawv rau kuv. Yog kuv tsis paub kuj tsis ua cas, tab sis yog kuv paub kuv yuav muab coj los qhia rau nej.